Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Quiz wanaro ray amandreny ara-panahy ara-drazagna magnano bonjour atsika jiaby. Atsika niany tsy maro loatra sujet fa maro raha andeha volagniny. Sujet tsika tsy maro fa maro raha andeha bokako niany. Alohan'ny zagnaboaka izy, atsika jiaby miaraka magnapetraka fagnontaniagna question izy vazaha amin'ny gouvernement mitondra zay andesin'ny premier ministre amizao fotoagna hoe ino marigny moa tegna tadiavinareo atao andesinareo eny vahoaka. Gouvernement eto koragna. Fa za ndraiky eto mitodika amin'ny monsieur le président, mes respects mon colonel. Ndao za avambario be. Andesa ministre justice, ministre ni police sy ny zandaro, ndao za avambario be monsieur le président. Firika io fangatako. Za fa tsisy volagna maro parce que fa miopapagna loatra ny ataondreto firongony sy mimpagnararotro eto Madagasikara. Donc sujet tsika niany za ikoragna raha mandalo amin'ny ambario be. Amin'ny ambario be tsisy fanjakana. O Sodome Gomorrhe. Amin'ny ambario be o WC poli. Araiky zay. Sujet tsika faharoe idirako ny resaka sini. Ny resaka sini ravagna sini. Koa zafo ravagna sini. Fa tsisy lagnaro mandany volam-bahoaka. Azave koa ino antony andeha volagnako zegny. Reto sini kobaka ambava reto. Sujet tsika fahatelo mbola impody za amin'ny ministre Lilison. Mes respects mon général. Tsy anao tsy tiako, non. Ray amandreny général anao petrako ma place général anao. Fa misy koragna, misy volagna ataonao monsieur Lilison mon général e. Karaha andesinareo somonga, karaha andesinareo blagy le fanagnan'ny vahoaka malagasy indrindra fa resaka tany. Koragnesy koa zegny baka io. Amin'ny faraparany agny koa misy fotoagna atsika misy raha hafa koa koragnesy koa ataoko surprise aminareo. Donc ro raha vitsivitsy zegny koragnesy tsika fa mafonja. Tegna mafonja raha andeha koragnesiko eto niany tellement fa trop artrement trop apetraka amin'ny fagnontaniagna hoe injustice de vrai ve misy Madagasikara? Des gouvernements de vrai ve misy à Madagasikara? Anjara tsika vahoaka mamaly izy. Anomboky le kitrakitra. Ambario be masony zao tontolo zao. Ambario be masony vahoaka malagasy. Na ny adala, na ny misy jery, na ny manapagnahy, na ny verijery. Tsy haiko question napetrako tary hoe manana justice de vrai ve Madagasikara? Question napetrako zay. Manana justice de vrai ve ny Madagasikara? Sa hoe manana gouvernementa ho an'ny vahoaka ve ny Madagasikara? Nakavaleko tsotra tsisy. Za tsy misitriky ny volagna.
tsisy justice de vrai Madagasikara ary tsisy gouvernement marigny zegny eo. Za mivolagna gouvernement fa za tsy mivolagna président. Matoa raha jiaby regny mipody tsisy fanjakagna ny gouvernement madio mangarahara indrindra fa justice Madagasikara. Que de pourriture n'olo et des imbéciles. Agnatin'ny espace de 2, 3, 4 mois. Regny raha misy. Fanjakam-bahoaka ve nareo? Za zoky be koa tany anareo. Aleo za mipody amin'ny fanjakan-drazana. Fa ty fanjakam-bahoaka raiky ty, gouvernement raiky ty, andesin'ny premier ministre ty. Mialatsiny aminao premier ministre fa tsy hainao le raha. Ary tsy leonao le raha, matoa tsy voabaikinao ny ministre anao. Ary matoa raha regny mipodipody. Miala. Fa tsy efanao asanao zalahy. Oh, zahavy eo, iady amin'ny kolikoly, o adytsika jiaby. Kely kolikoly. Mba azavay aminay koly, monsieur le premier ministre, za zao be mangataka aminao. Azavay ino kolikoly niova. Dongitsy, zanaka miambiny, zegny donc ny tombo, fa tsy kolikoly. Tsisy raha manjary regninao amin'ny gouvernement ty. Ko tsy faty olo, popok'olo, fagnagadragna olo tsy amidikany. Anareo koa fa tsy asa mialaza la. Anareo koa tsy nitiregna orogno na avy eo, wala tsy nikindaigna, wala tsy menasegna amin'ny basy, nitafondro hoe anao tsy maintsy eo, miala. Simple ne zegny. Fa aza mitady hoe, aza premier ministre, aza ministre en justice, bande d'abrutis, imbécile. Normal anareo tsy mijery parce que tsy avanareo. Tsy gasy karanareo. Hoy zay laky rary hoe gasy jiaby mavandy. Io tsisy gasy magnantoetraigny karanareo io. Azalahy. Ny mpagnano ratsy tsy agny justice. Ny mpagnondrana affaire maloto tsy agny justice fa ny vahoaka madiniky. Ny matimaty tsy suitiny hafa misokatra zao ny fagnadediagna. Aia fagnadediagna misokatra tambanja. Aia fagnadediagna nefa tatala. Ça va. Zao navy koa mba riope. Zany maly fa nagnapetraka question. Ino ambarazehe volagna aminay aza megnatra, aza mavozo. Karaha toko za tsy mavozo anareo, za tsy megnatra anareo, alahelinareo amin'ny ambariobe eo. Ino. Koa zay nanananareo trosa, volagna fa ifene trosa. Tsy pourriture andratsy ataonareo aminay eo. Volagna otrino trasanareo ambariobe ifene topo tanàna. Azalahy, olombelogno mananjanaka manandray amandreny ve nareo e? Managnanaday anabavy mananjafy ve nareo e? Sa nareo tsisy razagna n'olo? Ataonareo mampandrindrisa ny vahoaka. Nagnano anareo tasambava tafatry sava antalagny nefa teo kabava. Navy tambanja nagnasary mitsangana revepany bora réglazy irisiritisiny nino. Non mais stop. Arrêtez. Hypocrite nareo ka aza somegna fiaigna-bahoaka.
fa nareo fa tsy hiaraka aminay vahoaka miala mindao mandeha Dubai mandeha Maurice ainy tsy mila visa tsy mila ino mbola tsara atsika jiaby fa zay tegna empaka aminao za madame Faniry Soa anao tsisy asa vitanao anao magnano kibotana ao fo ataotsika makaty nde antanàna io fo tsy voalaminao ka anao nde namotro iazovy razozo nde Madagasikara tsy voalaminao Faniry Soa anao nde namotro tsy haiko i Ravatomanga asaka talaigna olo justice tsy leonao fa vavabe tantareko aminareo fandeha kabary tambarobe asa ino koa raha nde volagninareo fanjakagna zao indrindra fa anao justice ty pourriture an'olo anao nandeha Maurice fa efa vita faharagna ndraiky ny Mauriciana fa teo averina tia Madagasikara ny vola sy ny fananany Ravatomanga dadinao Ravatomanga wala dadilahinao Madagasikara raha tsy voafenao justice fa nivolagna za teto anao premier ministre numéro 1 ta misy kolokolo ny justice ary numéro 1 papigadra mpamon'olo justice non mais c'est bon passez que cela amariagny zay amizay hamaly nareo côté tsy manjary tsy zay côté tsy manjary fa nareo mitady simple ne raha tadiavinay décentralisation économique sociale point koa fa tsy anareo dikany miala raha napavy ny moaly fa ny tantara fandehanty Zandry Rachidi non mais 24 heures après tsendriky nisy mba hoe solon-tegna mpanjakagna baka amy justice baka amy police baka amy gendarme mba hoe nijotso ambaribeny za hoe ino marigny raha mandalo ty président fa miezaka magnano asanareo tsy haiko telopolo anareo tsy haiko raiky amy telopolo amy gouvernement io ne raha fanambarako anao président atsika mikoragny tandremanao fa ro olo ro nde mononao raha tsy mandrava deux anao mbola miaraka amindreo io fo nomaly zany volagna 6 000 milliards d'ariary vola odikodigndreo io amitsika Madagasikara io andeha anaovandreo korontana ro jiaby dans le moule avec les clubs corrompus asaiko mamaly ane nareo mahitsy mamaly asaiko mifagnatrika aminaka nareo mahitsy masaky magnano débat ndraiky za fa tsy eto zay nde ataonareo kobaka ambava makatsy mitendrena o secrétaire mitendrena izy ty ma bouton mampiteny ratsy ane raha ataonareo fandeha ny raha nandalo za miambigny ino action nde ataonareo fanjakagna indrindra fa ministre ny police gradinao koa fa tsy leonao nga midémissionné ava midésarmé modia ny tany misy anao non ro tsisy asa ataondreo
ro koa misy asa ataondreo tsy raha raiky mipoditsy anany. Anao koa tsy maregny zandary nagnano zegny hoe polisy nagnano zegny hoe, i koa tsy polisy nagnano zegny hoe zandary nagnano zegny. Ro tsy magnano asandreo frère, mialatsiny aminao za. Ce sont des abrutis, des imbéciles anareo gouvernement. Tsy haiko tsy magnatriny marary, tsy haiko tsy magnatriny vonegna, tsy haiko tsy magnatriny olagna, tsy haiko tsy haiky fo. Mahitsy ataonareo mireninareo na mibabanareo na mizamanareo amin'ny asidinareo fa zanakan'olo tsy magnino. Mais justement, tonton, un gouvernement incompétent nareo zalahy, tsisy managna fahefagna na fahaizana fa oeraoerany be. Ary le gouvernement, oui, le gouvernement des imbéciles, oui. Mamalia za ko tsisy ola vozoko hoe Zagnahary ndraiky razana fo vozoko, ndraiky fomba trenika vozoko. Fa aza atao karaha io le fiainam-bahoaka e. Zao fandeha koa tsaroatsika tamy 2000 tadiako aloha ndesiko bakagny tantara. Koa tsaroatsika tamy 2017 izy 2017 tamy commissariat tadiego misy raha lany samborindreo to, nandesindreo to, tsy nambelandreo zandry mandeha piadagna anao frère, jusqu'à zandry naty ta prison karaha nataondreo namonana bafo tam prison 2017. Allo foaziko tantara nandeha enquête, indra nambarandreo jiaby fehiny tao tamy commissariat tao tadiako azina motegna zigny hoe nataondreo tady vandivandy zay tamy tendany zandry igny. Ke nagnino tsy nataonareo enquête, nagnino tsy nataonareo autopsie? Zay ne problème tsika Madagasikary. Karaha hoe tsy miexiste amitsika mihitsy le autopsie à Madagascar. Mahino atsika nandeha signer droit de l'homme ta Genève? Miala agnatin'ny droit de l'homme atsika basy. Magnanova karaha Afghanistan, magnanova karaha dans les pays des arabes les autres, karaha ataon'ny Israël ndraiky tsy haiko azao mifamony faty. Mba fahaiko atsika mifamony faty. Fa tsika minenemy signer association africain, association Genève, association desi, vahoaka nefa vonenareo. Anareo boka misy fivoriagna droit de l'homme à Genève, lingilinginy le présentation mandeha tsisy rapari, vonolo aty marandray matsagna arivo. Zegny droit de l'homme ny anaranareo. 2017 volan koa tsaroatsika tadiego tamy commissariat tary. Tsy mamao fotany mandry za, ialako tsiny amle tobokavana. Fandesiko bakagny tantara. Naty tsy nia le zandry tamy prison. Nataondreo fa namono tegna. Izy ma tsisy jery sa izy foana. Fa raha io ny vonenareo. Nareo polisy tadiego. Ino amizay tafara? Zegny any antony za mila mikoragna amin'izy ministry ny polisy. Nagnino man ny olo magnano raha tsy manjary na polisy na ndary maramila tsy haiko tafy tsy haiko marin. Ko fa tsy nagnano raha tsy manjary eto izy afindranareo ary. Iza lahy namon'olo tadiego izy nafindra amin'ny Embario be o. Tamy 2017. Zegny apodiko le question. Ino moa atrosanareo, alahelinareo
tsy atiavanareo zay ambario be ambaraza ely mariny aboa eto ny mariny fotony tanànanay tiany vazaha fotony tanànanay mapidiky vahiny ary mapidiky pesosy pe indrindra amy kitapom-panjakana de hoe aloha poteny tsy voapotiky nareo ambario be ary tsy voalotonareo koa mbola za finifotsy fo io amazana finifotsy za nadosy le olo igny baka diego nafektenareo amin'ny ambario be io zegny ve agnatin'ny code pénal civil nareo amin'ny police na gendarme na maramila rehefa manao scandale criminel baka amy point A le olo de affectegna mandeha amy point B zegny fitondragna zegny ve ny éducation zamba nagnano service maramila zalahy zegny ve ny éducation ampianarinareo reto tanora zay tsy haiko inspecteur tsy haiko inspecnino hoe rehefa boaka eto amin'ny école police maramila sy ny tariny anareo lasa nareo mamono olo mampigatra olo zegny éducation nareo zegny baraka ho an'ny firenena zalahy baraka ho an'ny firenena nadosy baka degola olo nafindra amin'ny ambario be eo fa firy taogno izy navy eo firy scandale nataony naviany ambario be nisy nitsangagna anareo nisy nivolagna anareo la vie est belle zegny raha ataonareo amy gouvernement tao incompétent nareo mampalelo zany e président mohaka tsinie izy normal forzatra amy bagnadagna saroty miogno zegny volagna amin'ny agny izy raha ataonareo io navitoro piblieko sarindro inspecteur roe reto ro inspecteur roe reto namono nanoragna ty zandry rasidity tao en violente en police secret commissariat ambario be inspecteur Kamary ndraiky inspecteur Bolo publié koa sarinareo baka io tsy ndraiky tsy indroe tsy nitelo tsy niefatra nagnano raha tsy fatao ro olo roe reto inspecteur Kamary inspecteur Bolo namopoko zandro aza mifamatra zegny olo andeha inspecteur zegny olo nianatra ho inspecteur apetrako ministre ny police ny fagnontaniagna valiaza adoso koa reo baka ambario be afindra tany hafa koa zay baka raha ataonareo ino tsy désarmenareo ampidira prison kotitany niaro niady ndraiky mpapandry tany ino raha nataonareo kotity ny désarmenareo fa magnino re tsy désarmena fotony zanaka antragno fotony miraitsy kombakomba aminareo amy police nationale ndraiky amy justice na amy gendarme ndraiky justice nagnino taloha koa fa maramila tafiky police gendarme magnaratsy mety désarmena gadregny fa magnino zao afindra place affectegna ary affectegna ty zahava baka commandant de brigade ne ambanja hoe olo nagnaratsy nanjary non naffectegna ampisambarano bravo maherana ro ka
normal olo mividy diplôme jiaby nareo aky akory mataonareo tsy hay raha. Ingay inspecteur Kamaly, ingay inspecteur Polo nagnapatra force ndro tam'zandry ty. Za voalohany miambigna anareo amy justice, za voalohany miambigny ministre ny police hoe ataonareo kory Kamary ndraiky Polo, surtout ty Kamary ty. Mbariko anareo ino ataony Kamary ty. Kotsaro anareo sampagna ralahy sampagna pitsikilo navy nivolagna dossier ty inspecteur Kamary ty. Ndraiky zao magnaran zalahy igny aminay Ambaribe ao koa baka igny mialokaloka aminay ao baya. Ty inspecteur Kamary ty ndraiky baya aminay Ambaribe ao koa ro io viavy ndraiky lehilahy marié, complice incroyable et indiscutable. Ty lehilahy baya ty io miragna Edy Bois de Rose, tsy sakina affaire ny tortue taminay Ambaribe to, sakinareo natao IST, sakinareo samborigny Edy Bois de Rose, non. Fa nisoa nino raha nataonao Edy Bois de Rose, satria lehilahy bogosy igny tsy sakinao samborigny. Zay ne problème nareo e. Kofa lehilahy bogosy aly ambela mandeha, kofa antiday antibavy izy samborigny. Nandeha affaire ny tortue ndraiky niany, nisy suitiny. Nandeha affaire ny tortue, nisy enquête. Non, lamy io kabara. Miambigny le fa nigadra faela tao izy fa mamita gadranany izy aloha boaka. Zegny ne système fataonareo amy justice e. Tany falavoagna justice ny Madagasikara. Atsika tsisy justice, ampidiana ny vahoaka amy fitsaram-bahoaka. Za tsy te mamono raha, za ty ndre drakidraky raha novineko, non, za tsy mamono. Ambilafo za maty mafy, fotony raha misy fahignana karaha zagny, fa justice aminay ao mamono olo. Ohatsy tsisy justice migadra olo, mamono olo. Kamary inspecteur police ty ndraiky baya affaire maloto, tsy niany, tsy nimoaly, tsy fakomoaly. Ty baya ty aminay ao aboaka koa sarinazy baka io. Tous les 3, 4, 5 jours maximum. Ty baya ty karaha mandeha bazary izy mandeha Dubai. Mitondra ino? Mitondra ino? Volamena ndraiky jamala. Karaha mandeha bazary izy mandeha Dubai. Miala baka Ambaribe izy mitondra volamena ndraiky jamala. Mandeha par terre. Escorter l'inspecteur Kamary. Parce que police. Parce que c'est un inspecteur. Juste qu'ils avy Tananarivo. Ary sisa kizy miboaka Ivato. Dubai izy mandrialy. Asakeo fa matrao. Fa navina boaka ny sampagna pitsikilo teto raha zegny. Mianja magnapody izy aminareo amin'ny fanjakagna mitondra ny gouvernement tazegny. Ty baya ty
za tsisy alahelo kanigny aminazy fa ny raha ataony tsy manjary affaire maloto mieboebo miefoefo miseho izy rôle amin'ny ambaribeo za tsy mivozy inspecteur Camara tout maximum ambarako anareo fanjakagna tous le 2, 3, 4 jours maximum karaha mandeha bazary baya mialam-baribe mitsaka 45 minutes mangala 4-4 escorté ny inspecteur Camary Tananarivo miondagna Dubai mamana boaka mazava ho azy raha jiaby parce que c'est un inspecteur de con. Journaliste, anao mamamo, anao mivola mbaribe misy journaliste. O tsisy journaliste fa ela mivolanko anareo zegny. O tsisy journaliste. Masakeo miboaka eto azovy journaliste eo mbaribe. O tsisy tamin'ny andrane farany journaliste to. Nda izy mbola misy tapany elo hoe tamin'ny andrany Zoklay Amady. Journaliste farany to. Miala zegny o tsisy journaliste. Des imbéciles journalistes néo. Des journalistes néo misy affaire am tribunal, tsy saky tribunal sambory. Anao magnontany za misy journaliste ambaribe, o tsisy zegny. Télévision néo, télévision particulier, fa tsy télévision baoaka. Radio panjakagna amineo, radio panjakagna, radio particulier. Fa tsy radio ny baoaka. Ben voilà, izy volagny zandry prino. Journaliste neo mandeha magnaboaka raha fadirazanan'olo. Journaliste neo mandeha magnaboaka razanan'olo. Mipublier fatin'olo, mipublier anniversaire-n'olo. Zay journaliste, zay délégué journaliste zay. Mais normal. Gaskara regny olo tavandrenao andeha hagnano communication. Normal reo mandeha magnapetraka délégué pourri. Nde manoratra tsy hainy journaliste. Tsy sotra vazaha, tsy sotra gasy, mivolagna tsy hay. Ary zay journaliste. Donc, aza mivolagna nareo amin'ny vato ary. Tsy mahay fiboahany ty, baya ty, tous les 3-4 jours. Inspecteur Camary, escorté izy, fa navy volagny sampagna pitsikilo teto raha zegny, ary naboaka ny sampagna pitsikilo teto raha zegny. Non, tsy sambony parce que baya. Zany baya tso tsy hainao e, ohatriny tadiavinao. Oh, ta gueule, baya mandalo. Inspecteur Camary mitondra za. Zegny raha misy. Haiko anie zandry baya ty. Haiko koa ty. Tsy haiko bilely tarimigna reto, haiko loatra. Olo be nisy ty baka senganingao. Haiko koa ny zandry. Babanzo mandafo ino ambany ary, ambany amin'ny Canver ary. Allo boka ko marigny fa za tsy mitsitsy. Anao ndresany ka mbaribenao fa nagnara maloto anao lotoko. Zay tsy nampangigny zany omaly tamin'ny raha igny parce que za mbola nitady document, aminaka document. Donc farinareo Belgique nomaly fa nanompotompo raha io. Zany ambara izy zandre kalamy sanao. Za zanaka ambaribe agnaboaka izy. Kanefany izy koa tsaro anareo il y a 3 semaines. Zanaka ny ambaribe. Zandriko Belgique namiako le raha donc koragnesa ty ambarady izy ty. Tsaiky magnangy mivarotra
mamelo tegna amin'ny akanvereux nandeha sambosamborondro pour rien ta faseny fotony nino magnatriky olo ndraiky mangala olo afaseny fa matetiky loatra zay ka magnondrana olo mandeha agny misy lalagna vola mazaha tsy mahazo mandeha faseny za ndray tsy mangala olo za ndray tsy magnatriky olo za koa te ndeha faseny za mandeha faseny zay hety taloha tamy mbola hely zay ndesin'ny babanay isan'andro mandeha mizaha avy eo mijotso ndraiky avy eo manonga zay faravoravo mbiegna iondrogna avion o ndraiky antegna zao kajo miondrogna avion fa olo andeha agnatriky olo boko angala olo magnano affaire magnondragna magnano trafic olo mandeha ivela n'importe quoi anareo koa tsy siasy anareo ino asan'ny police ndraiky zandaro amitsika agny iro hitanareo io magnanognano raha fatany igny micomplete ino fivolagnana izy da aizanareo izy point ro hoe plus que ro io magnano action mahita raha plus que ro manonga grade zegny raha tondro amitsika Madagasikara ay ny police ny gendarme koa jiro kapoaka tsy mba tsara ragno journaliste ny kapoaka miraba amin'ny ambaribio koa jiro kapoaka zay mbo nentina atao lalampo kitasy isakaligny délestage miritry nitety mba magnazava zahaly fa ro journaliste amin'ny ambaribio journaliste ny kapoaka miraba bla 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 mandefa hira salegy mitsikolo amy lalagna mivologno olo amy lalagna nefa tsisy raha sakindro volagny zay taloha tsisy raha nasitriky neto koa fanagna raha tsy manjary zay mbola journaliste io aboakane za tsy eniky nitantara anareo ino raha nataony Ravalomanana za tamy 80 tamy 2002 ino raha nataony Ratsiraka za ataoko résumé hely fo magnontany anareo olo ambanja io be mazava Sambrano journaliste teo za président association journaliste teo et en même temps mbola o Zandro Paulin mbola velogno ry Zoky Amady mbola o azao vizala caméraman netanosy be teo igny merde Hubert agnontany ero igny baka Ratsiraka Ravalomanana nagniraka olo samboranareo le zalaty mpagnano journaliste ambanja oaty za tsy nileva agnontany olo ambanja papa Serge mbola velogno ry madame Sidonie mbo velogno ry Zaramasy mbo témoin ry Paulin volaniko mbola témoin ry Siltis député Inès Sambrano be mazava io agnontania mahay raha zay za tsy nilefa koa nisy olo mila namono kotito voalohany tamizegny za nafaty kotito voalohany fa za tsy mpamono olo za niasa amy clinique 20h45 non 20h25 tamizegny ro tamizegny nandeha katikaty ndreo pra ro nandeha Diogo alignandra ro niala tsofotro andra amin'ny be mazava io kotito sy ny manafinazy ro miala Boniface io hidriky Beramanja nivadiky ambony ambany katikaty jiaby on vaky loha on folaka tagnana on folaka vity on tapaka tritry nandesiny pody tamy clinique za miasa agnabo amy bureau za marigny olo ambany miady fo za nitsanga amy bureau amy clinique agnabo bureau niasako ndraiky gestionnaire ndraiky namanafy nama za niboaka za mitsidiky zaza raiky 20h25 mbola tsaroko jusqu'à 2002 zahako mombo ambany eo zahako kotity sempotro ambariko anareo tambany to izy nanonga taminaka tanapo to izy za raiky kotity izy za raiky pampandry tany tsenky navy izy navy taminaka tanapo to za miasa
Ah, karakôry mon frère. Ah, manafitrika voe ozy izy. Ah bon? Na voe ino ma. Ah, tsy feky raha nazy pneu jiaby katikaty jiaby mivadiky. Manafy jiaby folapolaka tsy velo tsy maty ambany. Za mila téléphone ozy. Tseniky nisy portable tambanja 2002 igny. Antany nisy téléphone fixe clinique la poste gendarmerie police préfet am sous-préfet teo ndraiky amin'ny assistant parlementaire tam député ndray magnasy tsisy tany azahoanao téléphone teo. Izy nila nidiky forcé tagnatin'ny bureau gestionnaire volagno taminany non aza vakinao varavarana parce que varavarana bureau vita fa magnino izy non io koa vakinao volagno taminany tsy anao azon-draha fa za parce que za miasa aligny ato fa ambesa zany de amy gestionnaire angala la clé izy koa mieny biafiko anao fa koa tsy ameny miala tsigny désolé amy gendarmerie misy téléphone nambariko kotity sako volagna zegny andoha mipasagna nany alako tsigny avy anakaviagna. Bon, ok ozy izy lavitra tapitran gestionnaire aza miasa lohanao fa za mbanja tanàna anakay ito. Ah, seko tery manafy roboko anao izy amy katikaty malakilaky. Non. Za nisy moto, za boka tia moto ranko fa ela. Za nisy moto mena zay. Raha nandeha amy gestionnaire, za navy amy gestionnaire, mandeha pedanagna gestionnaire. Ny tsara vitanao tsy voavaliko anao ndragnary mamaly aminao. Zay volagno fa laolona avy eo. Ha, anao tsy navozo madame gestionnaire. Mbola velogno madame gestionnaire, ho ela velogno anao. Za tsy mavozo olombelogno. Bon, la une gestionnaire biafo. Za nipody ndraiky la clé, bon, ni biafo. Hitanao fa c'est un con. Ialako tsigny mandra-piadanagna anao zokilahy kotity. C'est un con. Téléphone tam bureau-nay telo. Araiky amy secrétaire io, araiky amy cabine technique io, araiky amy bureau gestionnaire. Ro téléphone telo reo spatché. Zany hoe ligne araiky fo mitondra ro telo. Fa le amy secrétaire ndraiky tam cabine technique tsy azonao magnano appel fa juste me recevoir appel. Fa amy bureau gestionnaire andro magnano appel me recevoir. Donc c'est émetteur récepteur amy bureau gestionnaire. Fa amle secrétaire io ndraiky amy bureau amy technique aminaka ato récepteur. Izy koa izy olona andiniky malin izy tokony agnontany akeny fo masany téléphone non tsy tagnatin'ny jermany izy nidriky na fodiny varavara izy to mikaiky azov izy mikaiky deba mandrem-piadanagna ratsiraka zany andeha amy cabine technique nakatary za magnano izy alikoty koty volagny ratsiraka ataova couvre-feu ary nagnakory le zalahy journaliste igny matsin za tsy tetry manafy nakatry igny mbola tagna deba ozy izy fa boko mbo zahavagna suiteny manafy journaliste re ry Paulin mbola velo Gerson miasa amin'ny ankoay mandria-piadanagna raha Jojo Andry manafy journaliste namany zay mialatsiny aminao Andry za tsy mivolagna handicapé namagna fa journaliste izy io Tananarivo agny portagna zay agnotenanareo Andry ro jiaby nle tsisy journaliste tavela tambanja to koa tsy zaza raiky ro jiaby nle fa nisidika agnaty ala Paulin Gelson izy nody tamindro tagny tsy haiko antsoy tsy haiko maro mandeha za to jusqu'à téléphone nazy vita ino amizay volagnico hoe anareo zandary tsy haiko police tsy haiko maramila io anareo io tsy bory anareo koa magnarato anareo niany parce que maresaka loatra jamala fimenareo izy nidriky ndraiky berenany izy amin'io fo kely double PA iny ambelany agnabla tabaranaka io izy nidriky bureau mais non attends la ultima volaniko marary jery PA nazy ao roe napetrana agnaby bureau naka izy nidriky tao nafodiny varavarana izy mikoragna amy deba donc za koa olo ratsy loha
raha tsy jery pe anazy io fony tak ny tifirako izy tagnaty bureau tao nefa maly naty fahelako tiky fa za tsy olo raha tsy jery karaha naro zegny tantaranakatary alisarety justement président lisarety ry agnontania action nataony mpampandritany jiaby jusqu'à ro navidiago généraly Privot iza mazingao général Belazaina misy général araiky zay baka amin'ny avaratra igny adinko agnarany ro telo lany tondra mpampandritany baka igny riaka jusqu'à nde diako zany filme action ndreo jiaby zegny tsy atiavako raha valimanagna ndraiky niana marentity parce que hitako ny haiko action nagnirahiny mpampandritany tamitsika tavaratra tay Jean-Luc ry mpagnano gazety ny MPS be mazavany Sambran Antonia Jean-Luc Paul zegny tanàna andalova mpampandritany ro mitivitry olo karaha mitivitry akoho ao mitivitry vivi ao mitivitry tsy verivery izy koa baka tamy Bill Magodra teo non incroyable raha valimanagny anao ndrasa sango javela amin'ny avaratra agny tsisy andro anao madio ny hitany masoko loatra nataonao ro tamy Bill Magodra antsipaty teo sanatriany vava namagna mpagnano moringy nanagna ny lazany riabidon sy ny vorongony regny ty firindro to anao ro mahay système nataondro masaky mifamatra zegny mpampandritany mbola vilogna igny masaky mifamatra nagnano action taminay tavaratra tany ro navy amin'ny croisement nisesy ro mitsangana ro mitsinjo ambily Magodra anaby karaha ty anambarany général araiky igny atsika mila mizara telo Privot anao mitondra bataillon anao mandalo baka Antignano za mitondra bataillon anao ka mandalo baka Andrefato Belazaina taritinao lalagna anao manongo encerclindreo ro manafo io tao kotity fa tsy tao ro manafo iny azondreo tao mbariko anareo zana nitsy volaniko non zegny iraka raha valimanagna hoe mpampandritany tagnivo rano tsy volagny jusqu'à ro nitriky diako ny tiako volagniny eto niaignako raha zegny erigny andra za ty nandeha nody aminay agnaty ala Basambrano any erigny andra tsy migiaka tsy mihina nisitriky izy io raha mila ataony raha valimanagna io koa atsika mbola tsisy jery za volaniko témoin koa raha nataony raha valimanagna tavaratra tagny za témoin masaky magnano fasafasa aminaka izy magnontania olo be mazava volaniko maro président Lisarety io mahay mitantara mampalahelo ke eto ipidianako le ambary be reto Kamary ndraiky Baya reto tsy nianina agnanaovandreo ferana Jamala ndraiky volamena inspecteur Kamary ty piescorté Baya miala ambary be mitondra Jamala ndraiky volamena mitsaka 45 minutes io ankify ambary be ankify ro miala io 4-4 Tananarivo mipaso azy parce que c'est un inspecteur Kamary atsika mikoragna zo io anareo koa tiangala famatra volagna anakazy igny ndo anareo midiko amin'ny lakoriny commissariat aminay eo ambaribe eo misy tragno nasainy Baya en demi-mur natao spécifiquement iasany inspecteur Kamary
anaty lakoro ndazava tanàna anakaeko ndre 500 taogno za tsy mandeha Mbaribe eko tanàna anaka ary azahoako vaovao zegny raha misy amin'ny Mbaribe io. Bolo inspecteur, Kamar inspecteur, za fotsy mahay hoe azovy amindreo roe olona nagnano action tamy 2017 tadiogo na feky tegna amin'ny Mbaribe. Zegny naviako nagnano question, ino moa alahelonareo ray aman-dreny mivolagna fa hoe ray aman-dreny manam-pahefagna, ray aman-dreny tsy haiko nino amin'ny Mbaribe ambaraza volagna aminaka azavy aminaka koa tsy vitanareo magnazava izy amin'ny vahoaka mbaraza ataova MP za azaveko amin'ny vahoaka hoe zegny zalahy trosatsika amindreo olo reto ivetsika simple comme bonjour voilà wassalamu alaikum. Tsaroatsika mbe madaty togno tsaroanareo Mbaribe misy barbecue vaza lazaratsy koa lazaratsy nampitondrasinareo zay Mbaribe dans le monde entier. Heureusement vaza misy jery, les étrangers sont gentils et intelligents. Farou ndraiky avy fo plus que nareo mandoty zay Mbaribe, plus que nareo magnano action n'importe quoi de bordelique amin'ny Mbaribe, vahiny avy ary Union Nations Unies, UNESCO sy ny sisa magname zay point tsara nazahoane 4e place farantsara faefatra no siranja. Mbola mitady raha fa koa nareo nitotovagna zay tsy mila décentralisation économique sociale apitra fa zay impaka ndraiky toetra ratsy nareo. Ino raha nambarako nomoaly voaroka rozo baka petite vitesse tsy haiko mbodiny sotry tsy haiko iandra voangy rozo ibalabala amitsika varatra mity mehe mitombo koa mpivarotra amoron-dalagna varatra any. Eto amizay question petrako amy monsieur Javotsara mitombo milefa mpivarotra baka Antananarivo mandeha amitsika varatra monsieur le maire, anao zao ndeha agnapetraka olo agnatin'ny bazary kely amitsika varatra igny mpandafo maromaro ny ampivanga. Izy koa baka misafalta igny ho an'izay mediogo safalta aminay amitsena io jiaby tsisy tany mety andratsahano vity mpivata korotana fo. Zay fo raha hitanao lazany Diogo zay zalahy no koa baka amy tragno bentsena tsy haiko na Andravoangy, tsy haiko na ambodiny sotry, tsy haiko na tsara tanàna tsara lalagna, tsy haiko na Posara 2 fa koa mitsena io bordeliky ambadiky tarita aloha. Anao baka amy supervision d'ambre regny anao mitsaka karaha ty, non laisse tomber jusqu'à anao miboaka amy croisement grand pouvoir indiscutable za tsy te mandalo fotony ro voaroaka baka io ro mandeha amitsika varatra igny asambavantala ro manafina ambaraza Zobe io tsy aminareo Mbaribe za raiky feno mpivarokorontagna io même aminay savaty aminay ty fa sava pa nareo boka fa sava pa raha lavaninareo ny jotso zegny anareo ty volagna aminay
hagnatsara tanàna, hagnamboatra tanàna. Izy koa dia gomy paraky io. Anao mbo koa ndraiky karaha hôtel de ville mahazo io Lafayette igny. Anao koa taratarelo anao diavy mibajajy. Koa miparaky io, anao diavy mibajajy. Ben oui, insécurité. Madagascar, insécurité. Ireo ndraiky sécurité plus que peuple. Garde du corps ndreo tsy latsaka tsota fito valo. Ministre, député, maire aby misy garde du corps. Incroyable. Fa le peuple mihinan tsy fihinana. Zay volako aminareo peuple fa ela zany agnambaranareo. Mifoaza, mitambara, miresahina. Fa reo tsisy olo andeha agnavotro anareo. Président izy tsy andeha mono atsika, fa izy tsy avita iasa raiky, atsika koa tsy hitsangana hiaraka aminazy. Zay raha ambarany anareo sanandro. Henay izy tia gnano, fa izy tsy mavita rery mianky amitsika vahoaka. Kenareo koa ny tanja kapitalinareo Madagasikara firy? Kapitalinay Madagasikara 3. Fotony korontagna baka amindroagny mandeha amin'ny Ambaribe, mandeha amin'ny Diego. Koa baka Ambilobe Mbanja ialaka ba. Taloha nalaza Ambanja bisiklety. Zao io Ambanja malaza pousse, vélo pousse. Vélo pousse maromaro nampiondra. Karaha amin'ny Ambaribe, bajaji maromaro nampiondra. Ke ty kabarina andalo Ambaribe ty, madame Faniry Soa, anao kaza mivona ke hoe ananana magnanaova descente anao amin'ny agny. Anao koa vrai ministre justice magnanaova descente anao Ambaribe zalahy. Fa anao ndraiky koa tsy nagnano descente Ambaribe, za mihinanao justice. Agnaboaka dossier anao jiaby anao magnaboaboaka dossier-n'olo. Faniry Soa. Tandrema fa za misy dossier anao. Za mizanao k'anglais. Fa cette fois-ci, anao koa tsy mijotso Ambaribe Faniry Soa. Devoleko sekrenao jiaby tandafy teto. Mampingengeny anao amin'ny justice ao zio io. Ministre de police, gendarmerie. Azarianareo ny président niaratsy ampagnany toetriny tsy fisian'ny fahaizana anareo. Fa nareo ny mandoto tanàna. Asa ataonareo ino koa zao Kamary ndraiky Bolo amin'ny zanakan'olo nandeha nitoraninareo fonenareo io. Izy koa matsanatria ny vavy. Andivolagna nino koa nareo fanjakana. Avy koa nareo ndraiky poriporiny enveloppe nareo andeha mangavandreo io. Asasaiko edy nareo. Io eky za magnasanareo. Nde ataonareo karaha tambanja igny, io eky za magnasasanareo. Hoe avy, navy zay amin'ny fombandrazana, mangy faoriagna, dadilanareo ndolo agny vange faoriagna. Tahazanakan'olo, ataova evasany. Na Maurice, na Ndafy. Mafy raha mahazo zandrolo. Dimy setrereta fa io koa nagnano hémorragie interne. Nareo zalahy mifantazahy. Nareo fantazahy. Za manginy za mizanareo kiangle. Fa nareo koa zalahy namono zandro. Nareo fantazahy. Jusqu'à sofinany miboaka alio. Mitondra takety zandro. Amin'ny sababon'ny inspecteur Kamary e Bolo. Ro olo roe io koa za Ambaribe tany ro voalohany voneko. Tak, basindreo fo namonoko ro. Za bokoa nitsakaraka baya. Ndao mitrika amin'ny lakorin'ny komisaria amin'ny Ambaribe ao misy tragno zay semi-dur. Niasany baya spécifiquement pour inspecteur de police Kamary fagnanaovandreo business ndreo. Tanareo raha karaha zay. Bureau mpanjakana, commissaire tsy mivolagna, tsisy question, de mandeha dahoara. Andakora.
zegny kabary mandalo ambaribe nitandrigny za miambigny za anaro gouvernement indrindra fa anao justice police nationale gendarmerie nationale ary ny secrétaire général ny gendarme lerana nareo telay ndraiky galgalon montraka porinareo regny any police nationaly sy ny tafika sy ny zandaro dia nananana ainareo fa leranareo olonareo pory aby reo mamonomono olo mamopok'olo tsy amniaky anareo tsisy regny fio voleza zay he niegny tamy fitakigna zany fédéral zany karaha nataony zandrokondrahomy niegna ko raha zegny navinambarako anareo teto action nataonay tamy 82 tamy Mbaribe ke izy koa nareo zio mitady raha zegny vitanay ne gnano zegny fa zay tsy agnano fa zay mitady décentralisation économique sociale tsisy raha tady amin'ny aminareo zay raha ataonareo eky boka eo ataova ben oui tokony mitambatra nareo malagasy jiaby ataova taratasy sy niaviny malagasy jiaby ateritsika au niveau international ateritsika Genève alifasa aminaka taratasinareo vahoaka jiaby za mitondreza Genève karaha nataoko nagnano dossier ny anabaviko tsy nikinefa dossier nini amambaranareo tsaonareo mahita zay mangigny zay havany tsy mivolagna niny tsy kinefa za nadainy eto niany ry lanto rakotomanga ry tiako azovy mivoavoa karaha mofandesin-drano tsy sakinareo taon'ino ry maranta zay mananjara agnatin'ny vomerany tiako nino ny anteny miara-pirenena nefa regny olo nagnano raha tsy fatao tamy firenena azovy tsy nahe asidilahiny maranta Jean de Dieu nagnano aferany jamala tao Toliara nandeha e dossier nefa io maly parce que maranta Jean de Dieu chèque sans provision non mbola losy député mbola losy koa agnatin'ny vomerany maharitry ny tiako nino l'Assemblée nationale. Non mais attends, on est dans quel pays? Atsarovako volagna vazaha namako miasa ao. Votre pays c'est un pays de moura-moura. Ben tu connais pas chez nous c'est pays de moura-moura koa nambarako izy. Maramy jiaby amin'ny agny mandeha dahoara. Amin'ny agny anao mamonolo. Anao tsara place. Anao mangalitra. Anao tsara place. Anao magnondragna repirenena. Anao tsara place. Fa anao nangalitra dokitra. Nangalitra ko. Nangalitra tsy ako kapila vilagny. Anao prison. Zegny ane volaniko hoe koa zafo vahoaka ataova fitsaram-bahoaka. Aleo mipody amin'ny fomban-drazana. Fa koa justice amitsika ao pourrituran'olo. Mangalara dokitra baka anao. Anao migadra mandra-pahafaty edy. Fa anao ka andeha mon'olo. Anao affectation mahazo anao. Kelera koa anao higadra. Zegny justice. Zegny justice. Za nianatra lalagna o ministre le faniriso nianatra lalagna izy ke lalagna tsy appliquenao. Igny ndraiky fagneva igny. Fagneva amin'io tsy agnano sitragny koa naka tsisy ty mba fahiko tsisy. Sora karaha ribany grand pavois. Teinty jiaby amin'ny donia lany. Ke eto miambigna anareo za. Miambigna anareo za aferan'ity police aroe la miaraka amin'ny bay aty.
ndraiky action nataony Bolo ndraiky Kamary amy Zandry Rasidy. Alpha Sevasany zanakan'olo. Taha tompona ndraikitry voalohany commissaire de police n'Ambaribe. Non mais c'est trop zala. Aboko ty le grave tsaroanareo. Atsika tao navy nisy barbecue vazaha igny. Tsaroanareo commandant brigade taminazy igny. Natao taia nampilifasy. Atsika mikoragna zo io i commandant brigade tsika tao na CB tsika tao tam barbecue vazaha regny nampody io. Nampody io. Ile zala igny. Nampilifasindreo tam barbecue ny vazaha igny. Nampody Ambaribe io. Tanareo raha karaha zegny. Même chose, fa nisy impiry za volagnanao ndraiky sofininao donto ty. Anao tsara donto sofiny fa anao mangory karena. Juge avotro. Ndraiky fa nagnaboaka ne sary. Alatra ataony juge avotro. Ino tsy agnatsonareo izao iny? Parce que magnefa écolage aminareo. Parce que mamany olo misy valeur aminareo amy justice Antananarivo tsy sakinareo dosy zanany. Dia aloha mihina fatiny zay Ambaribe amy raha ataony juge avotro. Même chose président tribunal ny Ambanja. Ino tsy agnatsonareo izy? Miambigny misy fatin'olo koa amin'ny Ambanja ao. Koa faire maloto ataony président tribunal ny Ambanja io, incroyable. Izy ny tiako novolagny moaly tamy resaka ferantany Antsifity. Tandrignesa tsara. Fa izy koa tadiavinareo fitsaram-bahoaka io. Anareo tsy hitsangana. Za magnambaranareo. Ambaribe io. Ko Madagasikara jiaby zahava. Zay malefitra. Zay mitia vahoaka. Zay mitia vahiny. Fa zay koa olo tsy tia vahoaka, tsy tia vahiny. Anareo jiaby to io fa nabognone ny ala to. Fa zay tsy mandroka anao. Fotony zay matsapa igny hoe zanakane, zafine, zaranakane mba mandeha ny voyage koa. Fa nareo ne avy eo magnaratsy fatao. Magnino zay mandeha tanànanareo, zay magnaja tanànanareo. Ke question petrako. Volagna amine ataova MP aminaka hoe otrino matrosanareo amin'ny Ambaribe, avy Ambaribe tanareo n'importe quoi imbécile karaha io. Miambigna anareo za. Tineny atsika mitrotro eto. Za maretsy io baka. Za koa fa mandeha misy dossier miboaka fo. Za maretsy se lève dimanche za fa tsy magnalève lundi za eto. Za miamby une décision nareo fitondragna amy gouvernement amy raha ty. Ro olo telo nitononiko teo. Inspecteur Kamary, inspecteur Bolo, Baya. Andeha ataonareo karaha io Bois de Rose koa l'affaire ny tortue. Sady tsy atao IST no ambela milefa. Lera nisy fandafy zay vao atao hoe IST. Ne prends pas les gens comme des cons. Je suis désolé. Samy nianatra, samy baccalauréat, filière tsy mira. Taratasy araiky fo agnarany, papier. Ke ambava homagna ampometretry ho anareo amy gouvernement ho za tsy fitondragna, gouvernement. Ikoragna tsika siny. Ty resaka siny ty koa za fa ragno des années tsy tokony tsangagna ta Madagasikara atao siny ty. Fotony magnino siny ty no mpagnakorontagna indrindra ny fifidianagna a Madagasikara.
ary koa misy olo mahazo volany risoriso na hoe volany kolikoly amin'ny fanjakagna misy ny fandimby tsisy karaharoa agnatin'ny senity sampagna mpikarakara ny fifidianagna ty ro baka entagna raiky manokagna koa seny club 48 ny commande seny tsoatsainao club 48 mi-commande seny tsoatsy hainaro malagasy re manontolo zay zahava dinianaro mba nibiagna depuis seniniste Madagasikara fifidianagna antsika toy ny laminy mba ambarazabaka tsaronareo za teto ny volagna seny baka ny volagna hoe fa liste fifidianagna vaovao za teto nagnambaranao afa 50 taogno mipetrako andafy ory sasany isaka taogno za mandeha Madagasikara za zo i reprendre koa le isaka taogno andeha Madagasikara ino raha misy za mipetraka andafy velogno andafy mamelo tegna andafy quartier ne mena miongana le fortin ndrefa mibazary anao mandeha fokotany eo anao mahita agnaranaka agnatin'ny liste ny fifidiana Canver anao mahita agnaranaka agnatin'ny liste ny fifidiana Adiego quartier de la Marne anao mandeha fokotany anao mahita agnaranaka ary ro magnano liste vaovao ny fifidiana ndre olo tsy an-tanàna ao andeha ataonareo non mais attends ro boko vola arseny fa ho alefa nisy olo tegnanay amin'ny faritry afokotany amin'ny district andeha hagnano recensement nino ndre olo tsy mipetraka Madagasikara ataonareo agnatin'ny liste olo maty ataonareo agnatin'ny liste zegny recensement soi-disant agnatin'ny constitution nareo agnatin'ny lalagnanareo hoe fa tous les 4-5 ans magnano ino reconnaissance non mais attends orsenia ozy izy le zala raha 70 zegny anareo miasa anareo zegny flic pifo pesos tsikitsa zegny ny manjaka ao amin'ny seny fa o tsisy liste électorale vaovao zegny aza mavandy anareo aza mavandy ndre olo findra bakety mandeha eto fo tsy hitanareo seny fotony ino fokotaninareo tsy miasa président fokotany tsy magnano asanany businessman ino amizay raha misy poseko question aminareo seny valia koa question naka seny kabaro eto ino mampilingilingy anareo mampilomenareo seny mila andeha hagnano fifidiana parce que tireny club 48 anareo mibaribary ane raha ataonareo sy ravalimanagna milingilingy mila hagnano fifidiana de seny poretiny mazavany izy igny vahoaka patronareo seny fa tsy ravalimana ino malalagna eno ravalimana andeha ngala fitondrano agnapody pertinazy amin'ny société nazy ny poteny vinantolay raha zozo ndo izy mangala volan'ny société nazy mipoteny raha zozo fa tsy amin'ny vahoaka de anareo seny zao tsy megnatra mekimeky andeha hagnano fifidiana
aia le fifidianana mila ataonareo hoe référendum constitutionnel. Est-ce que nagnano zegny anareo seni anareo boko andeha volana fa andeha hidrika amy 5e république nde référendum constitutionnel tsy ataonareo? Oh, ne prends pas les gens blancs comme des cons. Alohany anareo agnano fifidianana azafady ry senie tokony nataonareo ny référendum constitutionnel. Non, mila magnano fifidianana parce que bekony club 48 baka typical le décentralisation économique et sociale tsy aviany amin'ny état fédéral. Io apetraka ane zay mangataka mora zao tsy tianareo fa io koa tsy apetraka anareo ho avy les forces vahoaka mihitsy ndro agnapetraky eto za mivolagna zay. Mamalia anareo seni koa fa matra za aia mbiagna référendum constitutionnel tsisy, aia liste électorale mazava tsisy, carte électorale pourri. Anareo boko nde volagna vahoaka hoe afifidianana atao aloaloha parce que nareo voabaiky ny 48. Aza mahiky ry vahoaka malagasy, aza mifidy boko ka aza mandeha ambilatsika gnano ino vandy andeha tondro io nareo koa tsy agnano. Vraiment koa nanareo tsisy enatra amy fitombena, tsy ny gouvernement zay andesy ny premier ministre, tsy ny CENI, tsy ny ACC, tsy ny assemblée nationale, tsisy enatra amy fitombenana zalanareo. Tsy araiky tsy aroe tsy telo tsy efatra. Non mais franchement be denareo io izy izy volagna ane baka ankarana be denareo io andeha hagnano fifidianana anareo nefa nanareo volana 5e république niny tsy ako niny or que tsisy référendum constitutionnel. Mbola tamy ratsiraka 75 nisy an'izany référendum zany. Firy taogno après tsika niany tsisy. Boko anareo mivola fa CENI agnaranareo. Za fa ela nagnambaranareo atsika tsisy député fa atsika misy députain. Zay raha misy amitsika agny tsisy. Aboko sa fa mivolagna isan'andra tsisy olobe zegny Sodome Gomora. Madagasikara ne Sodome Gomora normal ro vazaha io mikaiky hoe au pays de moramora raha jiaby mipasiky tsy amiako tsigny ane zandriko sy teny ny volagna na vazaha na sinoa na karana na komoriana na musulmane malagasy jiaby atsika dikan'izay fa faly hoe 18 foko fa malagasy jiaby atsika. Rangombiagna koa anao hita député nde hagnano tatitry atsika tsy nambarany bora réglace teto tsisy nandefa moteur président ino raha tsy nandefa amy président tamitsika tavaritra tay. Est-ce que moteur io miodigny za tsy inkina regny za boko za tsy inkina hita bora réglace tsy mivola fa nahita mpiara-miasa anoloatsika laikilaikilaiki ho any zandriko monfra may izy ino raha nisy ndraiky niany asa veko amitsika vahoaka ny Diego aviany problème ny rano io tsisy question ny problème ny moteur qui que ce soit. Zagna zava aminareo izy taliasa vahoaka ny Diego raha tsy ampagnaindreo tamy fitondragna taloha tsaroanareo tsika tary nisy tiovaky baka raha Joffre
Tio iny tsy vaky nanahary, wala tsy vaky ny hoe ancien izy, fa ny vakina exprès. Azaveko. Ny vakindry Jocelyne sy Ringahy Tsay Christian exprès tio iny, fotony nisy lohandreo tio madiniky izy io, fa tsy même gabarit amle tio tokony andeha io. Akory maton pression rano amizay avy amitsika tanàna ty. Deviendro amizay rano igny ary Sakaramy ary midriky agnaty lakorony Tsay, midriky agnaty lakorony Jocelyne. Atsika amizay io poa. Zegny raha misy. Natao hely. Parce que ro mila nangala rano iny deviena nandeha. Alefa olo Diego metan aminay ry, aminay Nosimbary ary, azalahy. Ino manaveny aminay io Nosimbary. Kio tsara ny alany rano, fotony rano mantopy baka Joffreville any koa nandroatra. Mantopy aminay Nosimbary io, jusqu'à no mahazo magaga iny hectare na vary. Mando lava, leny lava. Anao zay mandalo vobaka, meka karankegny. Fotony rano io deviena. Nidriky amy Tsay Christian, nidriky amy Jocelyne. Le compte est bon. Atsika mivily agny amizay mina tsy fihina. Masaky mifamatra technicien Jiramako atsy zegny io. Exemple. Asa rano io, asa tuyau igny ataotsika hoe, ataoko exemple amiako eto, ampamoramora compte. Diamètre, 100 de diamètre le rano, le tuyau, baka Joffreville. Exemple, ataotsika 100 de diamètre le tuyau, baka Joffreville. Izy koa navy amy tany volaindro, vaky ty izy navy io, nataondreo firy de diamètre? 80. Akory mataony rano avy amy vily agny? Nagnino rango zay tsika 4 étages mahazo rano agnabo agny? Magnino atsika rango zay amy garnison io, amin'ny OMI io, mahazo rano agnabo. Amin'ny OMI io koa fa tsy mahazo rano agnabo. Amy l'hôpital be la même chose, agnabo agny fa tsy mahazo rano. Izy koa baka place kabary jiaby aminay ambany agny, za mavozo migaka rano amy La Fontaine parce que tuyau jiaby famontraka. Zegny raha nisy amitsika Dioko io, natao exprès. Magnino misabotage firenena, baka za manakarena. Madagasikara koa anao koa tia anakarena, anao misaboty ane. Ary anao misaboty tsara migadra. Anao manakarena fa. Ary anao misaboty igny, anao migna place. Anao ma tsy mahay pays de moramora. Za technicien volagna anareo zegny raha misy eo. Mba imagine areo koa. Zegny ro mpagnano politika amitsika Madagasikara volana fa mitia tanindrazana. Non. Mandafy tanindrazana. Mamono vahoaka. Asevantany Ravalomanana ao za. Asevantany Soloery. TGC crainte teo tamy Ravalomanana antondro. Tao nisy Elisy. Elisy ny sambo. Ary hoe maventy. Fonty. Masaky mifamatra Soloery. Izy DG tao tamizay. Nisy Elisy tao fonty. Anareo mais otriny valeur ny fonty. Lafo valeur ny volamena. Elisy fonty namboariny tao. Tsy hitanao tanimboan'ny Elisy aby reny. Maventy, manontany ampiasany secret anao. Tsy hita tanimboan'ny Elisy fonty reny. Soloery DG tao tamizay. Haiko ndraiky olona nagnano raha zay fa fia politique tsy havanako aminao. Fa les jours za manogny agnaranao eto agnatin'ny tsokombakombany Elisy io, mifantazano. Na lafondro. Na milliards et des milliards. Que
izy koa nareo olony diego avaratra savadiana mazenga toliara tamatavy lakoty mbola andeha hifidy raha valimana bonne chance nareo avako aza mitritriky boko ka aza mitaregny amizao kibe fa miareta foiky Jerusalema koa tsika fanojy fa za tsy araka maty amin'ny Palestina ndraiky anareo mazava ho azy nagnino arma jiaby to tamy la mariny to nampaningany ravala Tananarivo parce que baka nareo tsisy raha mononareo nefa nizy nilefa baka ta Sud Afrique izy navy Tananarivo sidriky taia tamitsika tony sisy tany tamitsika to izy niany atsika mbola misy tsisy jery mbola misy mifoagna atata valo ata dada sivy moavy aminao izy ke eto anareo siny aza mba magnambanimbany vahoaka malagasy tsy recensement vitanareo tsy liste électorale mariny anareo mila andeha fifidianana alohan'ny fotoagna fa magnitsy atao ry référendum constitutionnel valebaka seny volaniko zay ataova le référendum constitutionnel anareo koa mariny fa anareo fa voavidy pesosy seny gueule ta mbarany club 48 bouge pas l'homme qui tire va son nombre club 48